Mais si vous trouvez cette zone avec des pierres, c'est super intéressant d'amorcer soit ici vos boules, soit derrière. Sachant que si la nature du fond va comme ça, vous allez avoir ici une accumulation de matières organiques qui vont vous créer une vase type étang. Mais ça veut dire des interactions différentes. Donc vous avez vos poissons qui évoluent dans votre rivière, qui circulent, qui sont sur un milieu classique, mais là on a un milieu vaseux.